Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei aniu pala guang ni khou kum ganv gaymei tiilou dana, mi tuang Bethsaida Ministry khou aniu tuang oja Doctor Paul Leo kamei ni kaganv rey palouna guang khou thuanc ku e. Zanc khoumei guay, meic guayna ta ni neihlamei tuang salam kummei ti e, sei ni meic guayna khang suaihiamlou tow khang e ding e. Kumna sei oja ta thuanc ku e, mi tuang Bethsaida Ministry khou guang khoumei khang ta. Kumna reyliangmei tuang lathan twna oja khou thanlou nimei hei, asei tingkauh hei aniu pu ni pu mak ge, Poubauhmei thay mak ge, aniu tingkauh tuang lam khou tarina thayna bam tuang. Kumna sei tingkauh tuang lam khou aniu than gayna bam tuang e. Kumna taw khat thanlou tei nimei rui na, lwmloumei nunc tingkauh khang pu kammei guay tei asei aniu kandih khou taanv sw bammei, tabui tuang taanv bam tuang, tabui tuang sw bam tuang twmei hei tingkauh khang bammei nunc guay rui na, aniu tuang lam khou kandih bammei maansei nunc guay tuang lam thay puni dai twmei hei oja rui meic guayna kumna ta na kumna daw dat pu. Mi lam khou hei aniu Bible khou kum kathay zauc khou, tarey kamei nzianmei pupouc nunc, pusai nunc guay tei kachang changna ta tingkauh thu kaniw Ravguangc tuang presence khou bam the twmei kadaw tuang answer khou tei latdaw khou tei daw lou kan the. Kummei thu Ravguangc bam khou, Abraham busum khou, ramei tei tabui khou, khou paradise khou, zaeng thei pu bam khou bam kamei nunc kiu asei mbaanv kandih khou lungc bammei, kachana kapuna nunc, kamei rui nzianmei nunc guay ta kiu how bam pu dai, thay bam dai, consciousness nai dai twmei tuang latthan ni taw thanmei hei. Mei kiu thu, kaniw rui reyna pa khang mi tuang latthan khou hei, Reymei Thessalonian 4 tuang 13 khou tei kadaw, mi tuang pastor ni pa kani, mi tei kaluai tei ni kumna pa khou, I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, tw e. Ntaw thu, Ravguangc khou lwmlouna tarey kamei nunc guay tei kaniw pumc swna thu nthak bam the ki, kaniw du swna, bumaeng swna tingkauh khang bam the. Mei nunc guay khou na aniu guay kandih khou bammei guay ta hei, heikumna kaniw ringc bam pui na twmei kaniw thay puni dai, thay puni di. Tukum bam khou nai tuang, Luk 15 tuang, kathek 7 khou tei aniu rui pa tei how puni, mi tei nzianlouna, mi tuang pastor rui pa palou pu. Luk 15 tuang 7. Ai rui nangniw khou samei tuang e, hei tei kumna lunghlaic khang kage makmei, ravchaptatmei, riak chakiuna chakiu nai khang tei suang, naimei tei khang suang, paapcmei ganv khat rui lunghlaic guang khou tingkauh tuang, tingkauh thangc neihlamei mbu e. Mei tei tingkauh thangc neihlamei mbu e na samei hei thow thow ta cho. Tingkauh thu bam khou thow thow tei, baanchara ta Ravguangc rui dam kata thuan bam khou na ringh bam tuang lam khou khang kak chi relate swmei mak e. Tiki Khrista khou lwmlouna tarey kamei nunc tei Ravguangc tuang presence bam the, nang mei ai se paradise bam cham puni na salou kan the. Abraham tuang busum khou, Ravguangc tuang ramkai khou, swmei makmei bam khou bam the ta sa kan the. Kumna kandih khou, paapcmei akhat rui na lunghlaic pi ganv khou, lunghlaic khou makmei nunc lwmlou kamei nunc riak chakiuna chakiu lunghlaic na bam bammei khang suang tei, paapcmei akhat thei kanimei pu lunghlaic kamei ta tei, howna tingkauh thu bammei, tarey kamei nunc, lwmlou kamei nunc, Khrista khou bammei nunc guay tei neihla ta sa e. Kummei thu, asei mbaanv khou ringc bam duhmei, ringc bam khwanmei kaguay ta hei, tingkauh thangc tarey kamei nunc guay twna aniu guay ta zaucna nguay twna kamei zauc bam the, kaniw how e twna consciousness nai the twna how e. Mei tei kazauhna aniu guay pa khou, Hebrew tuang chapter 12 tuang 1 khou tei pamei ganv khou, aniu khou muang kumna nai kuing kuy bammei tuang sakhi nunc kumna ta sa e, kaniw guay samei hei. Mi tuang muang kumna nai kuing kuyna nai bammei tuang sakhi kumna nai bammei rui na twna sa the. Thukummei ta zauc bam tuang, watching over us, aniu ta zauc bam the tu e. Mi khou tei nang ni lwmmei lou luangc tei pakchuina pak tho twmei tuang latthan hei sa e. Kummei zaeng rui katarey kamei nunc guay khou aniu guay thei katabui sw bam cho twmei consciousness akhat naina tingkauh khang ringhmei panty khou lungcna bammei nunc guay tei aniu ta howna bam dai twmei tei nguay howna bam dai, thayna bam e twmei khou e. Kaniw guay muang khou na nai kuay guimei tuang sakhi zu naina bam khou twmei kiu tabui ta ti cho. Mi hei chapter 12 khou naimei tei chapter 11 tuang verse 19 khou rui na 41 phou pakai tei gaanv 67 zat nai khou e. Mi gaanv 70 samei kiu Khrista khou lwmlou kamei nunc heroes of faith guay tei tingkauh thu lwmmei lou luangc pat luai khou na bammei nunc guay tei ta thu tingkauh khou zaucna nguay, lwmmei lou rui nang pak bam the na, baanv hiu lana, nang rui theater kakhou tali bammei tu kum, nang tuang atuang lwmmei lou rui pakmei tei kaniw zaucna sakhi muang lana nai guay gui bam the tu e. Mei tei le twna taw hei Revelation chapter 6 tuang khou tei ni twna, zian le pastor rui palou bo. Revelation chapter 6, 9, 10 khou tei pa di kum how puni. Ndauhloumei 6 tuang 9 le 10 tei mei gan palou ni e. Lauziuna tei rui panguhmei seal tei swbak pat pwkhou, Ravguangc lat piupui zaeng rui khatni dinhpui zaeng rui swluai kanmei bumaengc nunc tei ravcha bam bangc khou bammei ta how e. Ngampari rimei, Poubauhmei, Nthanmei khatni Nchumhmeipu, kandih khou lungc bammei nunc ti hei latzan sw makna khatni aniu zei tuang khwan la mak, akhum la makna asalou bam nina cho, asalou bam ni hei na cho, twna kaniw kau bam e. Thuanc ku the, ntaw tuang meic bam bam khou tei, ndauhloumei 6 tuang 9 le 10 khou tuang na bam bam tei pamei ganv kum how e. Mi tei, John rui na how kamei tuang vision khou samei tei, when the fifth seal was opened, seal charukmei tei, panguhmei tuang seal tei laa kanmei ganv khou kamei rui na mi tuang khou tei sa kan e, Khrista khou lwmlouna kaguang danv tina kaniw du swna tingkauh tuang bammei, Khrista tuang testimony zaeng khou na kaniw guang danv tina tingkauh tuang bammei, ravmaengc khou kalum zi e twna khum keyna kalum mak tip zaeng khou kaguang danvna Khrista daeng khou bammei, kaniw hui tw rui na kakhou sa kan e, Poubauhmei, aniu zei ta hei, aniu zei man rui nang khum khang na asan bammei di na cho. Kummei thu, kandih khou, chana puna nunc, nkhamhmei tribulation tuang period khou ryanra kheng na bam nunc guay khang tei mi tuang seal panguh tei lan bammei ganv khou, lwmlou kummei nunc tingkauh bammei nunc tw rui chana puna nunc ryanra kheng bammei tei mi nunc guay tei khum khang tho, khum khang tho twna Poubauhmei Jisu Khrista khou kau bammei twna sa tuang e. Kummei thu, tarey kamei nunc tingkauh bammei nunc guay tei consciousness, mbaanv kani khou ringc bammei nunc guay tei hei kum bam pu ding e la, ringc bammei la twmei kaniw how e hei e twmei the. Mi tuang lat than hei, hei kathumh kazauhmei guay tingkauh thangc bammei, ringcloumei nunc guay tei kandih khou pat bammei guay ta thay kani pu dai twmei guay thay bam the, ryanra bammei ta nai the twna ryanra bammei tei kaniw thay the. Kum zaeng khou Poubauhmei Jisu Khrista rui daw kum la tei guay taanc puni de tiki, taanc bammei kaniw guay ni nangniw ram lwm tei nang tipna guangmei ganv khou, nthuihmei guangmei ganv khou ta ai khum khang puni de twna sa kan e. Mi tuang khum khou khang kandai, khang kaman kamei rui second coming swna, Olive ching khou kaphay kena bammei ganv khou tei Armageddon war na rih sw puni, mi ganv khou tei katuang khum khang puni twmei how e. Kumna mi tuang lat than khou hei, point kanei kathumh ai rui sa kamei khou hei, tingkauh thangc tarey kamei nunc guay rui na nangniw mpangmei kumna bam riu twna reymei ti chungnunc padeih tuang kathumh khou sa kamei tuang la bam ti le twna, Luk 15 tuang 7 khou ta bam tei tingkauh thangc lwmlou kamei nunc guay tei pamei kha lunghlaic khou nei la the tw ai kumna puni nei la guang the, nunglai guang the, kadam la puni the ta kaniw guay neihla na bam the twna sa khou nai. Mi le twna tingkauh thangc lwmlouna Herod chap the lwmmei lou bangc pak luai bam kamei nunc guay rui sa kamei tuang la bam khou ni, guang tho, pak tho, nang khou swn ritna chana na swn phuammei guay tei chalana na swn rit bammei guay tei ganv karana lwmloumei lou Khrista ta miktunna zaucna pak guang tho twmei sa bam khwan the. Kumna taw kani kham liangmei khou tribulation saint guay rui kaumei tuang latkaeng tei kachang chana, chana puna nunc nunc ra bammei guay tei kaniw zauc ngam lam zaeng twna Ravguangc khou latkatlou tho na kau bam the. Mi rui dinhmei thu tingkauh thangc lwmna tarey kamei nunc guay tei aniu baanv khou taanc bammei tei how ngam plik ri e tuang e. Tiki kaniw aniu na kan ngammei tuang ta si mak ge, aniu rui tingkauh ta khou tui thu Khrista lwmloumei nunc rui tingkauh ta kan de twmei how e. Mi tuang lat than khou kha, mi tuang Bible bam kathumh padeih thangc sa ra nimei tuang the, guayna kathumh tu the. Kaina thumh guay, za rui kau suina dawlou puni, sei tingkauh thangc lwmloumei nunc guay rui tarey kamei nunc guay tei ni, aniu sei kandih khou twmei tuang sw bam cho twmei kaniw thay ngam de, how ngam de twmei ni guay how the. Kummei zaeng khou sei hei nang sina bammei taanna bammei tei ni sei nang pui nang pu nang now nang na tingkauh thangc neihla zaeng gayna bammei tei sei nang ta, nang rui ravchap ta bammei tuang panty ta lungc bammei nang zaeng sina kaniw guay zauc bam kan e, kaniw guay thay e. Nang gayna taanc bam khwan ni thu kaniw guay tingkauh thangc neihlana zauc bam kan the. Tingkauh thangc lwmloumei nunc bammei nunc guay, khatni tingkauh thangc bam bammei nunc guay tei aniu maansei kandih khou bam bammei guay ti hei tabui tuang sw bam cho twmei hei thay nthan thiak thiak bam de. Tiki ta aniu thay bam sini, aniu paap khou sw bam sini, kaniw guay thu nzianna aniu guay ti hei zauc bammei di the. Nang aniu Ravguangc khou lwmlou rui na, Ravguangc khou laloumei rui ram ha, mi ding ngam mak ge, aniu tuang za dinc chuy dilou kan the. Zauclou kummei, swlou kummei meic guayna khou, tingkauh tuang lammei thay nthan lana, aniu ni tingkauh khou neihla zaeng gaymei na kha tu sai mana, mi tuang tingsaengzaeng, tingsaengzaeng zaeng tha, mi tuang bam, neihla zaeng gaymei tuang bam tei, guang kariu lung khou, meic guayna khou, kariu tuang the, swlou kummei guay khou, kaniw sei za, mi tuang Bethsaida Ministry khou guang lana laloumei khang thangc ku the, Ravguangc ni ngam pu tuang suaihiam tuang sw kan tho.